عندي هذه ال nasopharynx، هذه eustachian tube، وهذا هو salpingopharyngeal fold. هذه ال oropharynx، هذا ال lingual tonsil، وهذا epiglottis. بال epiglottis، هذا كله epiglottis. هذا عندي cuneiform cartilage وهذا cuneicuneate cartilage. عندي هذا hyoepiglottic ligament هذه، okay. عندي هذا هو ال cricohyoid، العفو، thyrohyoid membrane. زين، اذا هذا هو ال thyroid cartilage وهذا ال cricoid cartilage، okay. وشنو هاي ال folds؟ ها، عندي هذا ال vestibular fold، هذا الفوق، وهذا ال vocal fold، وهذا بيناتهم هاي الفتحة هي ال vestibular recess. عندي بعد هنا هذه 1، 2، 3، 4، 5، 6. هنا راح تبدي trachea عندي، okay. نبدي هنا، هذه trachea بدت قلنا، وهذا ال larynx. عندي هذا ال laryngopharynx، ومن هنا يبدي esophagus بعد تكملته ابو كاميرا.